Good evening, viewers khan. Apni khan sob ke bi aji sham la khobor te welcome kuri ase. Sobse age khobor ahi thaka tu le former dui bar MLA, etu tu 6 Tening Assembly Constituency pra, kun laga naam Shri Tare Zeliang tu le NDPP pra resign kurise koina koa ase. Aru tai pra tu le Congress Party ke NPCC laga President S Supongmeren Jamir laga usor pra tu le May 23, 2024 laga din te shamil hoise koina janabole pai ase. Nagaland Pradesh Congress Committee pra tu le Shri Tare Zeliang ke tu ekdam mon khushi pai kena welcome kuri kena koise. Aru tai pra tu le juntu ekta Congress ke eneka time te support kuribo koina thaka tu le soul of India ke bachai rakhi thakibole hoile etu laga opor te bishi khushi pai kena ase koina khobor ahi thaka tu le apni khan sob ke bi janai di ase. Department of Urban Development, Swachh Bharat Mission, tai pra hoile directive di kena thaka piche te Additional Deputy Commissioner cum Administrator, Chozuba Town Council laga tu le, tai pra sob stakeholders khan, kuntu household hobi, institution khan hobi, offices khan, commercial establishments khan hobi, etu khan sob ke bi hoile kiman Chozuba town laga bhitor te ase, tai khan sob ke bi juntu plastic waste khan ase, etu khan ke hoile 2 hafta tu May 20 pra June 1 laga din tak tu hoile separate kuri kena mane alag kurina rakhibole koise. Etu plastic waste khan tu hoile June 1 laga din te town council khan pra loi jabo koina koa ase. Etu pra hoile kiman manu khan Chozuba Town Council laga bhitor te ase, etu khan sob ke bi hoile etu order ke tu strictly follow kuribo lage koina bi yate ADC pra janai kena thaka khobor tu hoile apni khan sob ke bi janai di ase. Naharlagun aru Banderdewa police khan pra tu le charta drug peddlers khan ke aru duita habitual offenders khan ke bole Wednesday laga din te tahan pra police operation don kuri thaka homoi pra giraftar kurise koina koa ase. 22nd May laga din te bole Banderdewa police khan pra Inspector Kipa Hamak pra lead kurina thaka tu le tai pra ekta gari ke rukhai kena etu Putung Bosti koina thaka bosti bole gari checking kuri thaka homoi te duita manu khan ke arrest kuribole parise koina koa ase. Etu gari ke search kuri thaka homoi te hoile police khan pra tu 20 vials kuntu hoile suspected heroin thakise koina koa ase. Etu gari pra recover kurise koina koa ase. Aru tai khan pra tu hoile ekta Maruti Alto car aru ekta motorcycle bi seize kurise koina koa ase. Etu giraftar hoi kena thaka manu laga naam tu hoile Nur Jamal, kuntu 27 sal laga thakise, tai tu North Lakhimpur, Assam laga thakise, aru Tajin Tuchok, tai tu 34 sal laga, tai tu Upper Subansiri district laga thakise koina koa ase. Aru etu juntu hoile Naharlagun aru Banderdewa SP Mihin Gambo inform kurise etu press release te ki etu khan ke hoile etia giraftar kurina investigation tu kuri ase koina khobor ahi thaka tu hoile apni khan sob ke bi janai di ase. That's it, everyone. Thank you so much for watching the video.